Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige, diretso na tabi kita sa programa ng Tingugan Banwaan. Miyerkules ngunyan, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Birhen Santa Maria, Our Mother of Perpetual Help. May novena po, taod-taod 5:15, live iyan. Ano man tabian na kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagba-birthday. Sige daw tabi, check lamang attendance, paramdam, mga taga-Albay District, good morning sa Indo, sa Washington Drive, diyan sa Tula-Tula, sa Marquez. Siring man sa tabi, sa Saudan, kan Albay. Sa Daraga, marhay na aga tabi man sa Indo. Lalong-lalo na diyan sa San Roque and sa Market Site. Sa Bagumbayan, kay Mrs. Folay. Maray na aga tabi sa familia. And dyan man tabi sa siyempre, Sentro Can Legazpi. Good morning. Sa Sentro Can Legazpi. Maray na aga tabi sa Indo. And yung ating mga tropas man dyan sa PNP headquarters. Mabuhay ka mo, men and women po kan Philippine National Police Legazpi. And siyempre, naku, si Sir Andy Marbella. Good morning, Sir Andy. Sa tropa kan kunyan, kan Task Force Kalinigan. Me gusta mi, así. Me gusta mi, así. Me gusta mi. Bao yan, no? Ining ipinag-forward mo tabi, Sir Andy, na mga images, ha? Sa ining sa indong operasyon. Malinigon ining kalya, talaga naman, no? Así. Sige, mabuhay ka mo dyan sa Task Force Kalinigan. Sa panginot po ni Sir Andy Marbella. Siyempre yung tropa natin dyan sa Public Safety Office. Sa panginot man ni Chief Octavio Rivero. Sir, good morning tabi sa Indo. Sa men and women. Sagkod na kitang 10:30 tabi. Sarabay-sabay lamang kamo ano. Sir Jason Gomez Puyo II, marhay na aga tabi, Sir Jason. Uso mauyod ano, yan. Aba, klarado ngunyan, Sir Andy, klarado ngunyan yung kuan, yung mauyod sa mga illegal fish vendors, ambulant fish vendors. Tapos nagkapira lang na may na-clamp na vehikulo na naka-park diyan sa dapat parkingan tabi. That's good na igoning arog kan constant enforcement tabi constant enforcement kan sa tuyang kunyan kan sa tuyang mga layes. Day kita makaarog duman sa Manila na sobra nang tatagas kan payo nahiling tabaga dyan, ma-clearing ngunyan, day pangan 3 minutos, buwelta na naman. Ibang kustumbre sa Manila. Digdi siya sa tuya, maray-rahay patabi, dakulaon pang pagkamaray, day tapag arugunan, mga arog ka na sistema tabi sa Metro Manila. Pag sinabi niya itong day magtinda dyan ng sira, day po magtinda ng sira. Do not put the blame sa alkalde. Do not put the blame sa Task Force Kalinigan. Do not put the blame on anyone else na kami ngaya tios, kami nga naghahanap buhay man. Kami ngaya naglalaban man ng arog ka ini. Put the blame on yourself. Natatabi. Dahil nindo pagbasulo ng alkalde, dahil nindo pagpapatukuto ng alkalde, ang busy alkalde, ang mga kon, dahil mina nga ibuboto sa masunod, naghahanap buhay nga kami. Totoo tabi yan. Naghahanap buhay kamo. Pero isa lugar nindo. Taday na nga hulugan na gagamiton niya to ang pagtios bilang lisensya, liyabe, tanganing magbalgar kita ning lay. Arugan ka ang tabi.
Dahil mapupwede Si. ang arog ka na line of argument ano. Dahil mapupwede na kamili nga kami tios, arog kayo dahil pwede. Kung gustong magtinda maganap buhay sa legal na paagi. Good morning, Sir Andy Marbella. Yes, sabi, Sir Pio, kasupa ako pa, nadangog ko kay Sir Henry Maseda, regarding duman sa may courtyard ba yun? Dito sa may Pinares. Oho, yan. Daan, gulpi ng pagkabarakan mga double parking. So, pinasyaranta po, sinabay tayo ng mao yun. Then, syempre po, dahil tamang piga yan, kapag nahiling kita, maski sabi ka nga ni bagong mata, iarali na nindan mga so malinig sana tabi sabi ko nga ni ugaliyo na yan na pag bawal talagang ngunyan tabi ba Sir Pio maburukasan ng klase Yes. dahil nakita nga mapasensya po sabi ka na nga ni pag data talaga yung tinawang pinalidad na wala man talagang parking so otro niya may sinampulan po kami talagang pinuta ko tagkod mo niya nabuo na duman mag parking sa niya sa atin niya. Iyo, tama. At least mamamatian ninda ang espiritu kang lay. Yan. Bako yan nakapritso kan City Hall kundi espiritu yan kang lay. Yan. Opo, iyo tama gayon ito pong tinaramo kaso bago na sana matuodan ninda ito manudan. Nabako po iyan ang kasuguan kan alkalde, kan vice alkalde, kan mga councilor, samoya, etc. Iyan po tabi bagag ordinansa bilang malinik presko, bako maparungan mga lugar. Inabutan ko po ngunyan si Puyo, grabe talaga, ang alis nga kang kiskis. Duman sa may mauyod ito, Sir Andy, ano? Opo, so di ko lang sabi na mataw kitang assurance, siyempre po, nagali kita sa may apod naman, baka nag-i-insist, pagali ni, baka dumuman naman. Yan. Opo. Oy, nako, iyo nga sinasabi natin, dahil kita mag-arog duman sa Manila, iyan ang mga paghisisaway, dahil pangani 3 minutos, maburiltada na naman. Ang pagkatapos, kalaban pasukon yan, so nag-enforcer kang lay. Opo, hindi kami Sir Pio, utrong ko gila yun, baka nakalingaw sinda. Ikinbitaran ko po sinda with Sir Lassie and dati party Sir Julius Kaito. Duwang market po, duwang public market, Albay and Legazpi. Ikinbitaran ko sinda. Kadaklan po kang mauyod is ka mga taga-puro. Mabayad ka mong 60 pesos per day. Duman po ka mo sa talipapang mga bakante. Yan. Ka mo duman maiiro. Kaya malalanog ang paninda-nindo sa kadulag-dulag, sakairak man kang parabakal, napapakaunon takilanog dahil sa kaburukod-bukudan. So duman po, magandang pwesto ninda, digdi kay Sir Ralph. Alagad po, abo. Yan. Nata-data-habo ninda, ano ang rason? Siguro, Sir, gusto ninda talaga. So, matraffic, kasi pag traffic, yan na nahihiling so paninda-ninda. Ay, hindi pala niyan maray na siraan. Basta, nagbara, yan na po, nagreklamo na sa tao, sa parong, nakulo na nanyaran. Ang apod kaan, gusto sana perming makabentahe to the point na nagbabalgar na sila kanlay na itong so legal, patas na naghahanap buhay, so may pwesto dyan sa mga saudan, nagpaplasada, day na puprotehiran lugod kang leta, nabibentahihan na sinda, kaitong sumang nagpupwesto sa illegal na lugar. Ayun po, ngunyan nga ni Sir Baga, hindi ako naman, nagabakal kami pansira kayo ng mga tao ko, dahil dumanang ko lang sa arong pagpapakaraon. Pero nasusupog ako magbakal kisira, sa kada best. Sir, bawal po. Doon mo. Nagpapasada ka pa naman. Difficile yan. Alam ko na sabi, sir, kamay nag-sigarilyo digdi. Sige. Sir, narinig na tricycle mo? Madali lang, sir, Pio. Narinig na po? Okay, respect, sabi kayo itong task force kalinigan. Narinig, wala man natin, ano yan? Sirang ko pang ano mo, Basta talaga. Yan. May tikita po ako, nisampang ko sana, so tricycle bagang pampasada.
offer kang sigarilyo, sabi ko, ika talaga. Aday mapupuy, di sus Mariusip naman oo. Mariusip, ano na tayo? Ay nako. O di Kaya, sige tabi bili Sir mo ako Andy. kay Sir Henry, Mhm. Sir Pio, gabos ka mo, bilib ako. Talaga ako nagkakaon ako kahit ito, naluwa ako, nababasa, dahil naiintindihan, dahil nasasabutan. Hindi na ako nagpadalo sa magkaon, talaga hindi ako. Ay nako. O sige. Sige Sir Andy, tabata may trabaho Opo, ka. salamat, O, sir. Opo, mabuhay ka salamat. mo. Ingat ka mo Salamat. diyan. Ingat sige. Ayan magatabi it's just as simple as you don't need a rocket scientist. Dahil mo kaipuhan ng abogado de Campanilla. Dahil mo kaipuhan na iinterpretar kan Korte Suprema. Ining simpleng pagsunod kan yan na pagbawal na magtinda diyan sa Mauyod Chief Tecramir. Because bako iyan ang tindahan nin sira na ipinagdesignar kang lay. Ang tindahan ning sira na ipinagdesignar kang lay sa udan. Mareklamo ka mo maluya ngayang benta dumano kod ano. Pag ang tienda nindo gabos na kabugtak sa sarong lugar sana, mga parabakal Chief Tecramil, madumanan. Tadaining ibang na lugar na nahihiling kung sa enso igwang pwestong illegal. Garuman sa naan sinihan. Kung sa enso sinihan, mga parasini, maduman iyan. Garuman sa naan butika. Kung sa enso nangangaipuning bulong, mahanap kung sa nakapwesto sa butika, siring man po sa sira. Lumaban kita ning patas. Ano? Ta itong mga yaon diyan sa saudan, iyon ang dapat na pangarugan tananata. Iyan ang nagbabayad sa gobyerno, nagbabayad sila sa gobyerno, nagsusunod sa reglamento, and they have all the rights na iklamar sa gobyerno, protehiran nindo kami, ta kami ang nagsusunod sa reglamento. And daining rason ang gobyernong pabayaan iyan. Kaya sa gobyerno ang pigibot to protect those legal vendors, hahanapon sa mga illegal na paratienda. Bako, tapos marason ka mo, hanap buhay baga ngaya ini, tios kami kung hahalion nindo kami digdi. Paano na? Dahil na ngayon pagkaherak so alkalde, subi si alkalde, so kagawad, si Anding Marbella. Dahil na ngaya, upo, gabos kita nagtitios. Pero, dahil dapat gibuho na rason, lisensya, ang pagtios, tangani makapaghanap buhay kita sa illegal na paagi. Dahil mapupwede po yan. Isa lugar niya to man ang paghanap buhay. Tabako yan at tindahan ng sira, kalye iyan tabi. Do not put the blame sa gobyerno. Do not put the blame sa enforcers. Put the blame on yourself. Basulin ni doon sa diri nindo. Nata, aram nindong illegal pagkatapos pagdida ko pipahali ka mo, makulog ang buot, kaiwal na sa gobyerno. Pero take an intrinsic insight. Anong ginibo ko? Bakong sala? Yan. Kahirak man baga itong mga yaon yan sa saudan na legal na nagtitienda. And ining mga legal na paratienda, iyan ang dadapaan kan gobyerno, tan gobyerno obligasyon na dapaan iprotehiran, ipaglaban ang mga legal na pasistema. And i-abhor, isagilid ang mga illegal na sistema. Ano po? Sana sabuton ta yan. Dahil ka mo magkulog buot tabi kan, ano po? Namumuya pa, ano, taduman mabenta, ta sa mga tao, yaon sa kalye. Opo, mabenta, nabubuhay ka mo. Pero sa salang paagi. Oh. Tapos madadagit ka mo, babasulo na sa gobyerno, sa alkalde. Nangaday na ngayon konsiderasyon, tios na nga niya, pipaharali pa. Dahil man ka mo pipahali, isi sa lugar sana, duman ka mo sa saudan. Mataramday nga dumaning para bakal, pagyaon duman ang gabos na paratinda ng sira, dahil makukuha sa iba man na lugar, naturalmente, su customer, so para bakal ng sira, madumanaan sa induta. Uto palan ngaya gabos na paratinda ning sira. Dumana ang benta nindo. Bako, arog mar sa natabi ang kaan. Ay nako. Kaya sige lang tabi, Sir Andy Marbella.
Diretso lang. No. Anong sistema tabi, Chief Tekramir? Ipasok na. May interview si Karen Daiman. O sige, ta kung may interview, takuanan mo lang ako tabi, Chief Tekramir Tulos. Ano? Tanganing mailaog ta kung may interview. And may report si Karen. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. What's happening? Yes, yung sinabi Sir Pio, sakto, nagpapasit na ngayon ang mga Persos Armados in preparation sa gigibo na 127th Independence Day sa Agacan Kapitolyo Provincial, digdi sa Peñaranda Park. Ngunyan tabi Sir Pio, makakaulay ta si Sir Octavio Rivero, ang tagapamayukan Public Safety Office, may kinaraman ini sa magiging bulos kan trafiko sa aga sa igwaning mangyayaring parada. Aramon ta daw tabi Sir Pio kung anong oras iyan, buda kano ang sistema kan trafiko o kung may road closure. Sir Pio tabi ang sabuyang. Hello, sir. Good morning po. Yes, Sir Octavio. Good morning, tabi. Di sa aga palan may parada ano ta independensya. Anong oras po ang assembly asin sa intabi? Mapon po ang assembly kani digi sa may Villamor Subdivision, pasiring digi sa may tubangang kang Capitol. Saka magkakigwa po kimisa na 6:30 sa St. Gregory Parish Church. Ayun, oho. So, ang assembleya so dati bagano nakatudan, Villamor, anong oras po? Ito the same, 6:30 araw na sinda duman. 6:30 ining early morning. Opo. And then, ang rota, yan nakalabaan kang Calle Rizal, sundo sa may Divine, Mato o sa may Capitol. Iyo po. Opo. So, ano yan? Sarado ang pinaka main highway, both Daraga and Legazpi direction? Iyo po, sinda ko kikapi, kang so traffic advisory kaya Oo. Ma'am Angela Mustasa, Oo. kasudma, yaw na kayo so copy ka ito. Oo. Para mailing yung konsenso para ma-start konsenso mga pinampung isa sa rami. Oho. So, ikwanta na lang, i-simplify ta Sir Octavio, hali kang Daraga, either you are a public utility vehicle or private utility vehicle, sa agang alas 6:30, hali kang Daraga, pasiring kan Legazpi, what are the options na pwedeng agihan tabi? Ay, hindi po, maagi sila sa dating litas, laging house po baga, sa likod kayo ng City Hall, then malusot sila duman sa may Kabangan, diretso na po Legazpi. Ngunyan, may option po sila, pwede sila umagi sa Bagtang Road, diretso sa Airport Road, then alternate road, sa sentro na kan Legazpi. Yun, duwang option. So, normal na nakakatudan pag may mga aktibidades. Ano po? Iya Oo. po. Hali ka naman ng Legazpi, pasiring Daraga or Albay District, sa inang agitabe? The same road po. Pwede ka umaging alternate road, Bagtang Road, Paluwa sa Daraga, then third district. Oho. Ngunyan so aling Legazpi, maalog di sa Rizal Street, the same, mangaragi di sa may Kabangan, tas total may man ito madistansya man, so bila morduman, duman sinda maralaog. Kung dahil, pag third option, maagi sinda nga di sa may Obilis, diretso nga Taisan, likod kang Camilla, diretso na di sa Lilitas Lodging House. Ayun. Halimbawa nga pasiring ako sa Kapitolyo, haling Legazpi, pwedeng mag-alternate road, pwedeng mag-agi dyan sa Kabilya, baba na digdi sa may Litas Lodging House, Ober. Iya po. Ayun. So, yung nganing mas simplified tabi, sir. So, mga hanggang anong oras yan more or less ang Karkulo nindo tabi? Hanggang sa mga 2 oras siguro. Sige, ang mga safe na kuwangkaan projection is ang 10 o'clock open to traffic na. Ano po? Iya po. Opo. O di sige tabi, Sir Octavio, kung ikaw ka pang gustong idagdag para sa mga aktibidades na yan, para sa publiko, go ahead tabi. Ako po, nanganga po din sa mga motorista na sunodun ta po so pinauming traffic advisory ta naka-post na po ito sa social media, ilingon na lang po nindo kung saan ka mo maaraging mga lugar para po dahil kita maantalakan sa tuyong padumanan. Sumaralog, sa bagay po sa gaday mang kitrabaho sa i-declare na holiday, sunodun ta po so mga rutang ito na sa Indo, kaning dahil po kita
maka-disturbo sa traffic sa sunod kang Legazpi. Ay, opo. So, saro pa tabi, if you may, kung baka masyadong kan sa oras mo, Sir Octavio, so Bicol Loco Festival, baga may naibareta naman si Angel, so sa indong patanid sa mga ma-overcharge. Anong pinaka very latest tabi nindo? Nagkaigo na kamo ng meeting sa mga Parada Presidents tabi? Iyo po, nangangapo na every time po, kaurong ko sa mga presidente, na-advisean sa mga tricycle driver nila na dahil na po mag-approve o mag-overcharge sa mga pasahirong nagsakay sa inda at magabat po ang penalidad na itatao mo sa inda, impound pan tricycle ninda, kada kung dakol po kang pasahiro sa Siyudad kan Legazpi, dahil na po ninda pag approve sa mga pasahiro na dahil sa 50 pesos, ang babayaran ninda Prismel, impound pan sa indang tricycle. Oh. Sumunod lang po kita sa LAE, sa ordinansa sa Siyudad kan Legazpi para po dahil kita maka-committer PR ka ng mga violation. Iyo po. So, ano yan, halos hanggang matanga kaya yan ng mga bisitas niya to digdi tabi, Sir Octavio. Ano po? Iyo po, hanggang matangaman po kami, kung hanggang dahil po natatapos so Bicol Loco Festival, iyo man po ang deployment ng mga tao. Iyo po. So anong strategy? Igo kita nin mga personnel sa halimbawa diyan sa mga hotels na kung may masakay tricycle o duman sa event place mismo na mapasabot o sumasakay sa tricycle arog lang kaning plete? May mga pulis pong naka-deploy dyan. Kung kakayanan po kang personnel niya, kang public safety, ma-deploy man po kami. Very Pero good. alagad po ang agapan niligi, so mga junction, crossing, na dahil magkabulbul ang traffic. Oho. Kaya matawag kita kang sida ko lang problema. Iyo tabi. O di sige, mabuhay tabi ka mo, Sir Octavio, dyan sa public safety. Good luck. Salamat din po, Sir Pio, since sa opportunity ulit mo sa ko para may paabot sa mga Legazpi ang dapat din maraman ng mga informasyon. Mabuhay din po kami. Thank you so much. Yan tabi, Sir Pio, dakul pa kitang ipag-verifikar na informasyon sa gigibuo na seremonya sa Aga kan Independence Day, pati na Legazpi Charter Day. Karan ala, DCGD News. Salamat Karen sa istorya kasabay si Sir Octavio Rivero, Karen Ala, on the spot report. Chief Presidential Security Officer, Public Safety Officer, Mario. Public Safety Office. Mabuhay ka tabi, Sir Octavio. Ining si Sir Octavio, 10 outstanding police officer ni, kanakalis na mga panahon. Oras Pilipinas, alas 9:37. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right
move. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang. Bibida taman ang masiram, manatok, marang na pinangat. Magkayo po kita ning pinangat longest line, budol fight, kung din man pwede po kamo magintra. Apera po diti, ayo po kita supresang banda, bukun sa nausad, duwa, kundi upat na Manila Bands para sa senyo. Magkiritaan po kita sa Hunyo 10, Sundo 24, sa tunpong isilibrar ang pamana, kultura, turismo, kinaorgulyo sa Heritage Town of Albay. Kamalig, tuloy po. The home of Pinangat Festival 2025. Pinangat, Festival na! Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Napasir ako dyan sa kunyan sa La Roca kasuhapon. Udto tamay nakaistoryahan kitang mga amigos from Metro Manila. Inahiling ko si kunyan, si Madam Lorna Cristobal. Ay, Madam, good morning. Yan, tabi para dangog tapalan yan si Madam Lorna. Mabuhay ka tabi, Madam. Nice seeing and talking with you kasuhapon dyan sa La Roca tabi, Veranda Suites. Yan, tama ba? Dyan sa indang restaurant, masiramon ang mga pagkaon tabi. Ma'am Lorna, nice seeing you kasuhapon tabi, and kumusta kay Sir OCC? Yan, Oka na Cristobal, Engineer Oka, amigo. Long time no see. Sabi ni Madam Lorna, kang mga nagduduman. Dahil ko nang niya ko nahiling si kunyan, si mahal na esposo mo, si Sir OCC. Kang mga nagduduman.
Sabi ni Madam Lorna. Ma'am Lorna tabi, good morning. Mabuhay ka mo. Tabi, kumusta giraray sa Indo buda kay Sir Oka na Cristobal. And o diyan palang tabi ha, sa Maruroy, Candaraga. May paradangog kita diyan. Good morning sa Maruroy, Candaraga tabi. Special mention niya to ining si Sir Glenn Altavano. Yan, good morning Sir Glenn Altavano diyan sa Maruroy, Candaraga, Albay, tabi. Mabuhay ka, paradangog ta ini palan. And pagpapakumusta sa imo, hali sa imo daang pretty daughter, si Madam Shane Altavano. Uyugon moan. Ini si Madam Shane Altavano, diyan ini sa Sterling Bank, Chief Tech Ramir. Napasirman ako kaswapon yan sa Sterling Bank. Tamay pig-ibanan kita, mga paradangog tan familia ka ini. Si ang pinakamagandang dilag kang Sterling Bank, si Madam Shane Altavano. So sa iyang tatay, si Sir Glenn Altavano kan Maruroy Daraga, paradangog taman iyan tabi ano. O pagkatapos, siyempre, day man mapadaog sukataning ni Madam Shane na Altavano, si Mutya ng Sterling 2023, si Pamela K. Garing, pretty girl from Sterling. Uyugon mo. Oy, online dasin dango niya na aga diyan sa Sterling Bank. Aber daw tabi. Ansa kuyang telepono numero ining si Mutya ng Sterling Bank 2023, Pamela K. G. Garing, pretty girl from Sterling. Tapos si gorgeous pretty daughter Shane Altavano. Yan, kumusta ka mo diyan sa kunyan sa Sterling Bank o diyan sa may Pag-ibig, sa may hampang kan opisina kan Vice Presidente kan Pilipinas. Gunmuan. O, Sir Glenn Altavano, maray na aga tabi sa imo diyan sa Maruroy, Candaraga. Oy, Madam Pamela K. Garing, buda Madam Shane na Altavano, ansa kuyang number 0942 660 0942 670-1195. 0942-670-1195. Smart iyan. And sa Globe, 09660-730-115. Yaber. Sabi nindo, madarangog ka mo niyan online. Ala, yan naman, pag day ka mo nag-text ako, tab, lusubon ko naman kamo diyan, hagadan ko naman kamong pang merienda. Ano, Madam Shane kunyan Altavano, pretty daughter ni Sir Glenn Altavano. Buda si Pamela K. Garing, pretty girl man yan kan Sterling Bank. Yan. Kamo diyan na sa Sterling Bank. Sige siya ng birilang nindukan sintabo. Good morning. O di sige. Diretso na kita kan mga istorya. Maray na aga man dyan tabi kay Sir Ato Lim sa kunyan sa Petron Tap Gas Gasul. Good morning sa indo dyan. Kumustaan karong katungkan mga gasul. Jimmy Nasalita on the spot report. Kumpadre, Chief Jimmy, what's happening? Yes, salamat pade. Maray na aga sa taga-agaan tabay niya to sa Salugan, si Boyet Ariola tapos si Angelo Manalyo and family. Wow. Na-monitor sa imo niyan. Habang nagapakarudkod kan pala. Si Ram, sana. Nagatindog yarong. Pagkusugan monitor, nagadangog sa imo. Nagwawakawak. Boyet Ariola. Boyet Ariola and Angelo Manalyo. Angelo Manalyo. Uyugon mo. O sige, pasiramaan pag mix klada. Sige. Anyway, tapi pa din sa tuyang mga dagdag na balita, may nahihiling na liwanag ang mga pamilyang nagkawararan istaran after kan Bagyong Christine
sa barangay Burabod, Libon. Yan. Kung saan kung matatandaan ruminampahog pagas walang kawo na bulod. At katarabunan sa mga magagayuno na mga kaharungan sa ibaba kay ni. Asin ruminasay antos duman sa tinampo mismo sa pasiring sa Bunbun sa Libon. Na barabagas tinampo mismo kay ito. Pasado sa follow-up kandi si GP News ngunyan kay punong barangay Erwin Perez, so mga napuruhan, natabunan na mga lote asin mga harong, pero may sadiri sindang daga sa ibang lugar sa laog kan barangay o sa luwas kan barangay na pwedeng tugdukanin harong. Big asumir kan probinsya tabi padeng pagpatugdukan ni narong. Pondo pinapigalukar kan probinsya 350,000 pesos. 350K. Oho. Halimbawa ngay kan taga Burabod may daga ngaya sa sentro kan Libon o kaya na nagkataon na sa ibang lugar. Papatugdukan ka kaya harong pakok kwarta ni tataw sa imo. Kunyan, okay na ini sa mga beneficiary and ito man na mga daing-dae, lote, dainin na pwedeng patugdukan, hahalato na sa ninda, so ipapatugdok na resettlement site na naka-identify na napatugdukan tabi pa di katabangan kan LGU Libon asin provincial government nagtatabang-tabang duman sa Zone 6 kan barangay Burabod. Zone 6 barangay Burabod. Yan, at least iguana ni kikimat-kimat na liwanag. Iguana. Ngunyan itong so mga makaka-avail. Anong na pamilya na ito? Yan. Pasado kay Kapitan Perez, ang groundbreaking sa June 23. Ay, madali na. Ini nang nag-adang-adang na Lunes kan ikatulong semana. Kan Hunyo. Ang mayor pang bisita si Gobernador Glendaong Bungaw. Yung paan mabiglalao man na bisita ninda and si Provincial Engineer Dante Baclao, natural. So, mga local official kan Libon sa pamamayo ni outgoing Mayor Das Maronilla. Ay, mamubundagan na. So, harong. Madali na. Okay, very good. So, igwa na lamang nin paglaom. Tabi ba de, tapon matatandaan baga makaturo 3 man so nangyari pig-cover baga niya to ini sa programa mong hapon. Nagplaga flash report niya to. Kung paano ito ruminampahog na halangkaw na bulod duman sa nasabing barangay. Roger to that. Yan pa di, mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DC GB News. Thank you so much sa Chief Jimmy. O di yan tabi yung mga naging biktima dyan na qualified na matawan kan paharong na yan. O yan na, mamumundagan na tabi ka mo sa mas lalong madali na panahon tabi. Jimmy Nasalita. Yan. On the Spot Report. Good morning palang tabi dyan sa PYZ Enterprises. O nadangog din do. So transmission kan VHF ni kumpadring Jimmy, Chief Jimmy. Hali yan dyan sa 3rd District. Malinaw na maray na agad tabi sa indo dyan. PYZ Enterprises sa panginot ni Sir Raul Calio. Yugon mo. Sir Raul, good morning tabi sa indo dyan. Itong si Olito Banyares Endimar, kairiban ninda ito duman si Sir na Olito Banyares, tama ba? Yan, sa PYZ Enterprises. Yan, partner iyan kang kunyan, kan ining DCGB sa wireless telecommunication equipment setup asin iba pa. Good morning. Medyo alanganin kayo, Angel, i-redial mo na lang, tama ba rin ang alas 10, pagkatapos ka na alas 10, ikaan masunod. Mabareta mo na si Jen. Mabuelta ang programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagsumiter ning mosyon si Senador Alan Peter Cayetano para ibalik ang articles of impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Piglinaw ni Cayetano na ang lakdang na inibako dismissal kang impeachment, kundi ibalik sa House panel ang articles of impeachment para igarantiya na wala sindang binalgar na ley kang isinumiter ini sa Senado. Sinabi niyang mas mapapakarahay ini dahil bako siya pabor na madismiss ang kaso dahil sa constitutional issue. Asin pagsukay kang Kamara sa 1-year ban sa pagsumitir kang articles of impeachment. Nagbortohan ang mga senator judges kung pabor o kontra sa mosyon ni Cayetano. 18 ang mga senator judges ang nagpabordigdi, asin 5 naman ang nagkontra. Ang 5 nagboto ning kontra sa mosyon iyo sinda Senador Coco Pimentel, Risa Ontiveros, Grace Poe, Win Gatchalian asin Nancy Binay. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Para sa iba pang bareta, i-like ang sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Eto na, okay ba yung line ni Angel? Paki-advise na lang kung okay. Angel, tawag ka na lang kung ready na ang report dyan. Nag-commercials kita. Then yung alas 10 na news break, tabi. Ayan. O di, sige. Maray na agagiraray tabi kay Sir Glenn Altavano kan Maroroy Daraga Albay. Yan. Sir Glenn Altavano, good morning tabi sa imo, hali yan sa imong pretty daughter Shane Altavano. Good morning diyan sa Indo, Madam Shane. Budak kay Madam Pamela K. Garing kan pretty girl kan Sterling Bank. Sterling Bank. Yan. Okay na yung linya na Angel. Eto na po tayo. May mga report pa kita sa luwas. Angel Mustasa on the Spot Report.
Angel, thanks for waiting. Good morning, go ahead na. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa tuya mga paraan tabay. Sa mga dagdag pa nga pareta, sige imbitaran mo niyan kan konseho kan barangay Gugon, Legazpi City ang sa ilang mga residentes asin pagtaraning na barangay na aprobecharan ang nagpapadagos na katalingkasan 2025 Fiesta Servisyo Caravan Year 2 sa Kalayaan Park, Flag Pole area sa Barriada sa Barsabing barangay. Sa welcome remarks sa subago ni Kapitana Maria Teresa Nas, sinabi kay ini na objeto kan aktibidad na mairani sa indang mga residentes at man iba-ibang serbisyo kan mga ahensya kan gobyerno. Kaibahan ni Sir Pio sa mga pwedeng mabakal ang mga baratong bagas, mga gulayon, prutas at iba pang mga produkto. Kaibahan man sa mga nagpatasi para sa aktibidad para magtangro kan sa indang mga programa at serbisyo ang mga ahensya arog kan DTI, PhilHealth, PSA, PESDA, SSS, DNR, LTO at iba pa. Pero sa mga highlight digdi, itong pagtaunin libreng anti-rabies vaccine na Legazpi City Veterinary Office alagad sigun kay Sir Bong Samar, babakunahan ninda sana ang mga ayam asin ikos na rehistrado sa barangay at sa indang opisina kung kaya itong sa mga tagsadirinin ayam asin ikos dyan sa barangay Gugon, kaipuhan muna nindang magpa-register sa barangay asin dyan sa City Vet na igwapo dyan na table and then booth dyan sa Kalayaan Park panganing maaprobetsaran itong libreng anti-rabies vaccine. Roger. Ang katalingkasan 2025 Fiesta Servisyo Caravan Year 2 sa Kalayaan Park ang sagot sa natagi Sir Pio alas 4:30 nin hapon ngunya na aldaw. Roger. Yan kami Sir Pio ang mga redatang informasyon halis sa luwas Angel Mustaza, DCGB News. Angel Mustaza on the spot report. Yan tabi sige. Duro-diretso ang trabaho ni Congressman Joey duman sa lower house nagdadangog gunyan yung super committee Ways and Means, Agriculture, gabos-gabos na attach sa committees na rumdum tabi nindo kaito pinaggibo yan crear na super committee kan katahawan kan issue sa bagas both regarding sa supply asin sa demand and pricing. Ngunyan an ibabagang kongresistas an ibang mga ilihidong opisyal kung patapos ang turno daay naning masyadong trabaho either nagkatarapos na so sa indaman ng mga legislative agenda or kung igwa maning dapat nagibuhon daay naman talaga iyan maibubusol na ta because of time constraints sabuton ta iyan. Pero ining suki Congressman Joey bilang siya chairman Ways and Means Committee iyo ang father committee, head committee kaining super committee na kumpesto niya nagkakapirang komite. Ang katuyuhan kay ni is mapakusog ang ekonomiya through legislation na an sa indang pinagibong investigasyon na iningunyan ma-ferret out ang sistema na minapadipisil kan sa tuyang ekonomiya sa paagi kan pag-employ kan nagkakapirang grupo, organisadong grupo na nagmamanipular kaining presyo and supply thereby affecting the demand side kan consumer cycle. Ining so mga nagsasabotahe kan ekonomiya sa paagi kan manipulasyon kan ining mga pigbebentang bagas, mga gugulayon, commodities, gabos yan pinag-iimbestigaran mo yan in aid of legislation with the end point na makapag-crear nin mas makusog na lay na mapiperbentaran ining manipulasyon na ini. Ta sabi ka ito ni Congressman Joey Baga, so particular ka ito so mga sa bagas, pinaapod baga so darakulao na importer, suppliers ning baga sa Pilipinas. Pagkatapos siningil ni Congressman Joey, sabi baga ngayon nindo, nagproponer ka mo ka ito, sinunod mi, bawasan ang tarifa na pinag-iimponer sa pigi-importar nindong bagas, tanganing magburo barato man lamang
so presyo diyan sa saudan. O di binawasan mi ngayon so tarifa. Ta ginibuhanin paagi ni Congressman Joey na itong so mawawara na revenue, billions of pesos na mawawara na revenue kan gobyerno kung bababaan so taripa kan kada sako o kada kilong minalaog na imported na bagas, siyempre mawawara ning bilyones ng kantidad sugaban kan gobyerno. Ginibuhan ito ni Congressman Joey nin paagi kung saan pwedeng ma-offset. Halimbawa, pisong mawawara, saan mako aning idudugang na piso man sa gobyerno, tanganing mataparan itong sumawawarang revenue kan gobyerno. And mind you, ini pong rice tarification law, igwaning pigmamando iyan na dapat ayudahan sa mga paraoma in times of difficulties. Diyan minako sa rice tarification law, itong sa gobyerno na ititao baga dyan sa mga paraoma, so 5,000 na ayuda sa mga paraoma baga na nabiktima nin bagyo, igwaning problema, may pestilence nga bo, 5,000 baga tabi ang ititao, dyan ang ikiko sa tarifa. O naturalmente, kung babawasan mo ito, di maapektaran man so kukuhaan kan gobyerno. Ginibuhan ini kong Joey como chairman sa Committee on Ways and Means nin paagi kung saan pwedeng taparan itong sumawawara. Ngunyan, maski matatapos na baga ang turno ni Congressman Joey, matapos ng Kongreso, sige pa sa Super Committee because this is of utmost importance. Sabi ni Kong Joey, o sabi nindo, kaito bawasan sa taripa, natatadaay man nagbarato ang bagas. Igwaning sindikato in between diyan sa cycle from the importer pasiring duman sa kunyan sa mga nagtitienda ning bagas sa saudan. Ining mga nagtitienda ning bagas sa saudan, biktima man sinda kay itong highway in between hali duman sa importer pasiring diyan sa saudan, igwa diyan mina-switch kan kawat either na may hoarding which is economic sabotage or sa pagmanipular kang presyo. Iyan ang pig-aradalan ngunyan kan Ways and Means. Duro diretso ang pagdadangog ngunyan tabi. Dakul iyan na mga House Resolution and House Joint Resolutions. Yung House Resolution coming from lower house, House Joint Resolution, both resolution of both houses iyan, Senado buda lower house. Manungod iyan sa pagpapakusog kan tindog kan gobyerno against these saboteurs, economic saboteurs. Yan na mga supplier na anin bagas na nagmamanipular kan supply, tanganing maglangkaw ang demand, tanganing maglangkaw ang presyo. Kaya sabi ni Congressman Joey, hindi katanggap-tanggap yung mga mga rason, maski nga ni bagaso mga suppliers kito, dahil man nakakataonin rason na, tatadaay man ngayon nagbababa sa presyo, despite na hinagan ninong bawasan sa taripa. Somewhere else, along the way, along the supply chain line, igwang nagmamanipular ka. Yan, kaya duro-diretso pa ang trabaho kan Super Committee na pinanginutan po ni Congressman Joey na Salceda. Al Armario on the Spot Report. Nasa linya si kumpadre ng Al Armario, Pading Al. What's happening man? Good morning. Morning, Paday, salamat. Panibagong ELA o Executive Legislative Agenda ang pigabangan sa Legazpi City sa pagtukaw kan bagong alkalde asin bagong sets kan sanggunian panlunsod. Kada pagkatapos kan eleksyon saro ini sa pigigibo kan ehekutibo miling an alkalde asin an legislative ang sanggunian para pag-adalan kan ambos lados kung papaano magtugma an sa indang direksyon pasiring sa mga programa asin proyekto kan syudad base sa plano kan ambos lados lalong-lalo na an alkalde. Iyo. May kanya-kanyang komitiba na piga-assign para ang lambang konsyal magtrabaho kung paano maimplementar, nasuportaran
legal ang mga programa asin proyekto na gusto man mangyari ka na bagong alkalde. Pigigibo ini kan enot man na administrasyon, ginibo naman iyan asin sa halipot na panahon man na pagsukaw ni Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. Yes. na ilatag naman ang mga bagong kadagdagan na plano para sa pag-asenso kan syudad. Bako nga ning piglatag sa nakumpadring Al. Pino na na. Pino na na. Halangkaw diba? halangkaw ngayon ang pinag-set na standard ni Congressman-elect now Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Oh. Yes, oo. Oh, na ipapadagos ni incoming Mayor Isam na Ismail. Tama. Oo, kaya kumbaga challenge talaga ini kay bagong ilingidong alkalde kan syudad. Yes. Asin siyempre siyanan masalida sa pag-abot kan Hulyo. Kaya undahan sa liderato man kasagunian na palunsod bago man si Vice Mayor-elect Luis Gutierrez. Yes. Kaya ngunyan sa mga orestorya kan mga dati ng konsyal mag-alat masindan in Tiempo on ano ang mga magiging highlights in kaso na magkaigwana sindan in ELA. So hindi nga bigapod na executive legislative agenda mag-uroron ang ambos lados para pagadalan kung ano ang magiging direksyon sa laog nin tulong taon sa turno kan bagong alkalde base yan sa mapagkakasurunduan na suwestyon kan ambos lados. Dapat synchronized both the executive and legislative and I for one very sure kita pa ding Al ining ipinagpundar ni Congressman-elect now Mayor Attorney Pido Garbin Jr. included iyan sa ipagpadagos. Yan. Yes. So, siyempre, yun naman yan sa mga susundan ni Mayor-elect Siam Ismail. Dapat nga nakalatag na, pigopo na sa iba, ipagkapadagos sa sana, unless na may mga kadagdagan pang magayon na plano, iyan ang sa tuyang padagos man na pigaabangan. Day, mawawara yan na maray na plano ni Mayor-elect Siam. Which kaipuhan man agad na magkaigwa sila ning synchronized move both yung executive and legislative. Yes. So sa mga feedback nga ning nakukuha agaro ba kung man nga dipisil apisar ang mayoriya kan sa kunyan palunsod yaon man sa indang sa kalyado kan alkalde ning tulo na identified na sa ibang mga kampo politikal, all-out support man basta sa karahayan kan syudad. Yes, sabi ba nga ni na-interview ko man ito one time si incoming Mayor-elect Isam na Ismail, kaipuhan nga ya. Ang saro dyan, itong executive agenda nga ni na mabalikan itong mga pinagbirisita ninda sa barangay because dyan makakakuha ning inputs para sa pagpresentar kayan diyan sa City Hall budas sa Sanggunian. Yan, sabi nga ni Mayor-elect Isam, kukuguson ko ngayon sinda babalikan. Dako lang kukuguson mong lalaki ka. Siyam na beses kitang mamahalin. Siyam na beses kitang mamahalin. Isyam na Ismail. Dapat man talaga i-priority niya. So agrangay kan barangay. Iyo, totoo. Tayo yan ang dapat na mayormenteng tawanin atensyon. Iyo sutara mo ni Isam, babalikan ko ngayon yan, kukuguson ko ngayon sindata. Nganing maipaabot yan dyan sa City Hall na mga kagadan buda maaktibaran. Yan. Yes. So pare, yan ang mga abanganta sa mga masurdal na para mentras. Yan ang report. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Al-Armario. Pwerte man ba ining si Elias ba ya, Jerome? Tataw ka magbaili ka ning baili ni Elias. Al-Armario. Pwertehon baga di. May minasarakat pati sa stage, mga girlaloo. Al-Armario. On the spot report. Si Elias. The best. Yan. Oy, medyo alanganin kita. So, promise niya to na
kuan tutukaron tangon yan so sa ano ini so sa Virac sa recount sa aga na lang gayon ta medyo kapos kita sa oras na tama kay puanta nang mag-wind up tanganing makapuon man si Andy Mar ning tama sa oras sabi ni Jason Gomez Puyo Elias Laba. Kaya mga tabi pero teon magambay kay ni Elias suminikat man ba lalaki puwerte ang kibul-kibul. Sir Jason alias Elias Laba. Ano ang pangudtuhan mo dyan? Ta medyo makuha na kita matapos na kang programa ngayon na Miyerkules. Dahil po pa kalingawan may misa kitang yung Our Mother of Perpetual Help Novena. Yan. Sabi naman ni 4999, dahil nakabulong, ngunyan palang nag-abot. Tabi, yung text nindo? 4999, tabi. Good morning, tabi, Sir Pio. Pakisuyo man po kay Sir Octavio ining Vinson's Street. May mga no parking signs, pero left and right ang nakaparking. Thank you po. Sige ta, maski data na inaabot duman sa entrevista kay Sir Octavio o kay Sir na Andy Marbella. Sir Andy, baka nakamonitor ka mo pasiranda tabi dyan sa Vinson Street. No parking signs pero wala to may naka-park na mga vehikulos. Sir Andy, baka nakantabay pa ka mo dyan. Dahil ko ninahabol ka subago sa kan pag-uri Ristorieta. Sir Andy, baka nakamonitor yung tropa dyan sa Task Force Kaayusan, Kalinigan, Vinson Street na tabi. Pakicheck. Yan, sabi ni 4999. And sabi na ni 473, good morning po sir, baka po daing bakante sa gobyerno lokal. Habok kita mang sistema, hakot gusto hakot, duman digdi, salamat. Yan, so kasubago tayo na reaksyon duman sa tema, pakipag-ulay niya to kay Sir Andy Marbella. Yan, sa Marlboro Country, sa Santo Domingo, Albay, nag-antabay si 3370 Marlboro Country, yan, SDA, Matsala, Papa P, yan, salamat man tabi sa Indo. Okay. Si Sir Deng na kasuhapon niyo si Sir Deng tabi yan. Subkwan man sa Sagpon, yan. So mga tagalamba maray na agaman po. Ay Doc Philip, magandang uba ka sa'yo, Doc Philip na Rowa. Happy listening, tabi. Di paano kayan, tabi, Jerome, ako nakita, nga ni makapo naman si Andy Mar. Tingog Ganbanwaan. Sa pangarang kabilog na fuerza, salamat kan sa idong paginanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Day maghali, masunod tulos, ang sa muyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. It's back to school season. Get up to 50% off on school essentials and more on weekends from May 30 to July